Nah, ini pemongkelingan. Niki teng media sosial nembe rame ada kasus pemukulan. Itu nyuwun sewu. Objek pembicaraannya awalnya soal Habib. Sebenarnya bagaimana posisi kita orang Ahlussunnah terhadap Habib? Saya ingatkan dengan satu pendapat dari Sayyid Abdullah Al-Haddad. Fa'ala kafatil muslimina ayya'taqidu hubbahum wa mawaddatahum wa ayyuaqiruhum wa yu'adzimuhum bi ghairi huluwin wala israfin. Ini posisi kita kepada para habaib. Dan hendaklah bagi setiap orang Islam untuk mengitikadi, mencintai, menyayangi para ahlul bait, para habaib, zuriyahnya Kanjeng Nabi, memuliakan dan menghormati tanpa sewajarnya, tanpa harus berlebih-lebihan. Konsepnya ngeten, Pak. Kalau ahlu baitul Mustafa Tuhuri, zuriyah Nabi niku wajib dihormati secara zatnya, bukan sifatnya. Lah jenengan ikroman wa ta'diman karo Kiai Masrur niku mergo sifate. Tapi lah jenengan menghormati para habaib itu karena zatnya. Tegesnya apa? Hormatilah habaib karena nasabnya, bukan karena nasibnya. Dihormati mawon. Lagi lucu meneh. Bersengketa berbeda pendapat, gara-gara perbedaan pendapat terhadap pandangan keduanya mengenai guru sekumpul, sama-sama muhibbinnya Kiai sekumpul, yang terjadi nyuwun sewu. Dari adu pendapat akhirnya malah pukul-pukulan. Lakulah mboten ngoten Pak konsepnya. Pendapat itu diadu dengan pendapat, narasi diadu dengan narasi, argumentasi diadu dengan argumentasi. Kan lucu beda pendapat kok malahan teman-teman. Oh, mang contoh Gus Miftah niku lho. Tahun Ramadan tahun wingi. Sadurunge kula gegeran kali sinten? Ustadz Khalid Basalamah. Soal apa? Soal wayang. Sampai kula diarani teng Wikipedia, Miftah orang gila dari Sleman. Kula deloke kentir. Kae Miftah rada kentir. Tak jawab, "Heeh." Alumni Al-Qadir. Wong ngerti dhewe Al-Qadir santrine oke sing kentir. Termasuk sing hadrawan kuwi mau. Kula dilokke niku. Orang mikir begini, Miftah itu pasti musuhan sama Khalid Basalamah. Oh tidak, takdirnya Allah. Wukuf di Padang Arafah, tenda saya jejer dengan tendanya Ustadz Khalid Basalamah. Mudar aku. Orang-orang mikir ini mestilah ketemu gelut. Oh no. Begitu Ustadz Khalid Basalamah keluar dari tenda, tak barani, "Hei Ustadz Khalid, Rene tak perlu jenggotmu." Tak rangkul, kita ngobrol. Kenapa? Saya bisa berbeda pendapat dengan beliau. Tapi bukan berarti saya memusuhi personalitinya. Saya musuhi pemikirannya karena beliau orang Wahabi. Soal konsep tabarukan berkah, Bekasi Kiai umpamane, saya berbeda pendapat dengan beliau. Soal wayang, saya berbeda pendapat. Soal NKRI, saya berbeda pendapat. Tapi bukan berarti saya memusuhi beliau. Lah, eleke wong Indonesia niku siji, Pak. Lah wis beda pendapat dikira musuh. Beda partai dikira musuh. Wis angel niku. Lah niki nyuwun sewu. Habib niku yang kita hormati karena zatnya. Kalau dawuh Kiai Ali Masyhuri niku. Bukan sifatnya. Maka dulu saya dibilang, "Gus Miftah napa jenengan musuhan karo Habib Rizik?" Oh, dari mana? Orang NU banyak berbeda pendapat soal siasah dengan Habib Rizik. Tapi bukan berarti orang NU itu membenci Habib Rizik. Kehabaibannya wajib kita hormati, walaupun siasahnya tidak harus kita taati. Makanya napa adik-adik wi maca taklim, ana dalil apik li, al hurmatu khairum minat taat. Hormat itu lebih didahulukan dibandingkan taat. Hormat itu lebih baik dibandingkan taat. Nggih, soal Habib niku wau eling-elingan. Wajib dihormati tapi ra wajib ditaati. Kita boleh berbeda pendapat, mbuh sekalipun, pokoknya dia Habib, mbuh Habib Rizik, mbuh apa sing rada galake sapa kae? Habib Bahar. Habibnya dihormati wae zatnya. Kelakuannya ra usah diikuti, santai. Ngono lho,
Cah banter yang ngono le. Sopo kayak Habib hormati wae. Enggak harus dimusuhi. Kualat awake dhewe pun to. Mang percaya kula. Kelakuannya rasa sama eloni. Kita boleh berselisih pendapat dengan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa azhabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sahibul ma'had panjenenganipun Kyai Masrur saha keluarga lan dzurriyyah ingkang estu kaula takdimi. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya. Terlihat ada Bapak Sekda yang mudah-mudahan pengajian karena cinta dengan saya, bukan karena pengen nyalon bupati. Serta jajaran Forkompinda yang saya hormati. Segenap panitia haflah yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Cangkringan rahimakumullah. Tuku gorengan bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Orang Cangkringan yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Beberapa saat yang lalu saya sowan ke sini pas Pak Kiai mantu. Sebulan kemudian beliau WA saya, Gus, kula badhe sowan jenengan. Kula jawab, kok jenengan nganeh-nganehi. Biasane kula sowan kok jenengan sing ngersake sowan. Kebetulan sebelum Ramadan saya di rumah cuman sekali waktu itu. Akhirnya beliau datang pas saya mau syuting. Gus, mbok haflah ngaji ning Al-Qadir. Kebetulan jadwal saya hari ini adalah syuting kultum 30 episode untuk acara TV. Jadi baru selesai. Saya bilang, Pak Kiai kalau dalu mungkin bisa, karena siangnya saya syuting. Sorry, artis. Nah, kalau ngomong soal artis itu, ini salah satu keramatnya Kiai Masrur. Tahun 2008, 2 tahun setelah gempa bumi, saya sowan ke sini sama istri saya. Kebetulan kalau istri saya itu agak cocok dengan Kiai Masrur karena nggak mengajarkan nambah istri tapi nambah anak. Makanya beliau anaknya banyak. Saya ditanya sama santri-santri, kok Kiai Masrur anaknya banyak? Kiai, oh lumrah, soalnya Cangkringan adem. Hiburannya mau kelontok. Kalau saya kan beda, purel, begengge, macam-macam. 2008 saya pulang dari sowan beliau. Pak Kiai Masrur ini bilang sama istri saya, Mbak, ojo kaget, solak bojomu dadi artis. Itu tahun 2008. Kalimat itu Kiai Masrur sampaikan tahun 2008. Ojo kaget yen bojomu dadi artis. 2008. Sehingga kemudian ketika tahun 2018, 10 tahun kemudian saya menjadi viral, saya nggak kaget.
Karena sudah disuwuk karo Kiai Masrur. 10 tahun kemudian baru terbukti. 2008 beliau mengatakan sok bojomu dadi artis. 2018 ternyata benar. Mila hati-hati. Pak Kiai Masrur ke cangkeme mandi le, hati-hati, hati-hati. Maka saya ingat bagaimana kemudian Kanjeng Nabi dawuh seperti ini. Ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu dengan firasyatnya orang mukmin. Kenapa? Karena mereka melihat dengan cahaya dan nur dari Allah. Di wilayah itulah kemudian saya percaya dengan barokah. Saya percaya betul diksi barokah dalam hasanah Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Karena saya ini produk dari Tarqiyah, maka saya paham betul makna barokah. Seperti yang saya ceritakan, tahun-tahun itu kan tahun-tahun saya sulit. Bagaimana kemudian kegiatan saya cuman sowan kiai. Kalau dulu di Jogja salah satu yang sering saya sowani Kiai Masrur. Sejak saya gabung dengan anak-anak pergerakan mahasiswa Islam Indonesia. Waktu itu di sini. Saya LKD-nya di sini. Saya karena susah, ya pekerjaannya sowan kiai. Tahun 2008 saya masih susah. Walaupun sebenarnya saya terlahir dari mbah yang sangat kaya. Mbah saya itu kaya 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 9. Seraku manan belas. Nanti kita lihat nomor songo itu dari mana akan saya sampaikan. Sehingga waktu itu apa? Yang bisa saya lakukan hanya cari keberkahan. Karena kiai-kiai saya dulu ijazahnya begini. Yang ini hari ini menjadi amaliyah wajib para santri ora haji. Nah, kalau kamu pengen sukses, lakukan 3 hal. Yang pertama adalah ziarah. Yang kedua adalah sodakoh. Kemudian yang ketiga adalah tirakat. Atau dibalik tirakat, sodakoh, ziarah. Tapi hati-hati ngomong soal ziarah. Bulan Sa'ban ini banyak orang ziarah. Ada 2 hal yang diharamkan di bulan Sa'ban. Yang pertama, orang ziarah di kubur, hukumnya haram. Orang ziarah di kubur, hukumnya haram. Yang boleh orang ziarah kubur, bukan orang ziarah di kubur. Kemudian yang kedua yang diharamkan adalah mendoakan orang mati. Hukumnya haram. Mati yo kowe, haram. Yang boleh mendoakan orang yang sudah mati. Kayak besok ini Ramadan biasanya anak-anak banyak main petasan. Ingat fatwanya Gus Miftah. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Pengen jeblok matane kok. Haram. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Kayak tadi Pak Kiai nyinggung soal keputusan awal Ramadan ikut pemerintah. Saya dari dulu usul, sebaiknya yang mimpin sidang isbat untuk ru'yatul hilal, untuk melihat datangnya bulan, itu seharusnya yang mimpin bukan menteri agama, tapi ibu-ibu. Kenapa? Karena yang paling paham datangnya bulan adalah ibu-ibu. Sehingga tirakat, ziarah, sodakoh ini betul-betul waktu itu saya lakukan. Yang pertama tirakat, jelas ora ana wong mulya tanpa tirakat. Sing tirakat wae urung mesti mulya. Saya pakai betul itu. Bagaimana tirakat saya? Dari dulu saya rajin puasa, Bu. Saya rajin puasa Daud. Sehari puasa, sehari tidak. Termasuk bulan Ramadan ini saya juga berencana Daud. Oh enggak boleh, Bu. Alah kemayune. Wis tuwa jilbabe pink. Oh Kintilia. Jamaah Kintilia niku jamaah malam akad paing. Kintilia. Kenapa? Karena sak nggon-nggon ngintil. Kenapa ngintil? Mergo cilik. Lah gede
Mangkat dewe goblok. Tirakat. Ini coba santri-santri yang mau keluar, alumni atau mutakharijin yang mau segera meninggalkan pondoknya Kiai Masrur Al-Qadir. Tirakat nih. Mbok bentuknya apa saja kamu tirakat. Kalau saya dari dulu sukanya puasa. Makanya saya jatuh cinta dengan puasa. Satu-satunya yang bisa membatalkan puasa sunnah saya itu hanya istri saya. Makanya saya bilang hanya ada dua yang bisa membuat saya satu kopi, dua istri. Iya. Matamu kok dulu. Kemudian yang kedua apa? Sodakoh. Mohon maaf, ziarah dulu. Makanya dulu saya itu sering ziarah, baik kepada yang masih hidup, al-ahya minhum wal amwat, para wali-walinya Allah, yang hidup maupun yang sudah meninggal. Salah satu tujuan yang paling sering saya ziarahi dulu adalah, yang saya sowani adalah Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Kalau di Jogja di sini, kalau di Pantura salah satunya Maulana Habib Lutfi. Disitulah saya membuktikan bahwa keberkahan itu ada. Saya itu kenal Habib Lutfi dari tahun 2000-an. Sejak pertama kali saya sowan beliau, setiap kali melihat saya, beliau selalu mengucapkan kalimat juragane teko. Saya masih miskin pak, itu sudah dipanggil juragan sama Habib Lutfi. Juragane teko. Saya waktu itu mikir, tamunya Abah itu kan kaya-kaya banyak, yang miskin saya. Kenapa yang dipanggil juragan saya? Sampai satu saat, anak saya umur 1 tahun atau 2 tahun itu, saya waktu itu punya uang 50.000. Pilihannya adalah untuk beli susu anak saya, atau saya sowan Pekalong untuk salam tempel. Karena kebiasaan saya dulu kalau ketemu kiai sejak saya miskin, pasti saya tabarukan. Salam tempel sebisanya. Saya bilang sama istri saya, Beb. Istri saya jawab, iya saya. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Boleh nggak uangnya 50.000 saya bawa ke Pekalongan, saya mau sowan Abah Lutfi. Istri saya nanya, wajar kan perempuan, lah nanti susunya anak gimana bah? Sudah, besok juga ada. Akhirnya saya sowan Pekalongan, tabarukan bawa uang 50.000. Abah Lutfi dari jauh, juragane teko. Melihat wajahnya orang soleh itu kan ayem, menenteramkan. Saya punya keruwetan apapun di rumah itu, begitu melihat wajahnya orang alim soleh, hilang, segala kurbatan itu hilang semua. Begitu saya pulang, lihat anak istri gak punya susu, ruwet lagi. Akhirnya malam itu anak saya nangis gak berhenti-berhenti karena gak punya susu. Akhirnya apa yang terjadi? Malam itu saya rebutan susu sama anak saya. Ya maklum Pak Harto, laki-laki itu seperti soda. Maksudnya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Nah, ternyata apa? Memang benar. Kullal asya tarhalu wala ta'udu illa du'a. Segala sesuatu itu yang pergi nggak pernah kembali kecuali doa. Yarhulu birroja wa ya'udu bil ato. Dia pergi dengan membawa harapan, pulang membawa pemberian. Ternyata doa-doa orang-orang soleh itu, mohon maaf, cepat dikabul oleh Allah. Cepat dikabul oleh Allah. Makanya ibu-ibu mohon maaf, kalau ketemu kiai minta doa, bawa air suruh mendoakan. Tapi kalau jamaah datang ke Ora Haji, apalagi Sabtu Legi malam Minggu Pahing, itu rata-rata tidak minta barokah doa, tapi barokah selfie. Saya bilang begini, kalau ketemu kiai minta barokah doa itu ada sanatnya. Tapi kalau ketemu kiai barokah selfie itu nggak ada sanatnya. Masa saya ada tamu dari Batam, jauh-jauh dari Batam, ketemu sama saya sebelum malam akad Pahing. Saya tanya, Bapak Ibu dari mana? Batam. Kesini mau ngapain? Silaturahmi. Terus yang kedua apa? Minta foto. Habis foto pulang Pak. Iki wong loro uteke Pak ya aku. Tapi ya minimal besok dia di akhirat punya bukti bahwa dia sowan kiai. Kalau dia ditanya kamu mencintai siapa? Nih ada foto sama Kiai Masrur sama Gus Miftah. Mungkin itu. Tapi kalau kamu sudah ikut pengajian seperti ini dari Kiai Masrur, kok sampai di alam kubur kamu masih ditanya sama Munkar Nakir, Man Rabbuka? Kamu jawab, kamu nanya. Bendina wis ngaji takoni Man Rabbuka. Iso jawab.
Paling menggiyebuk cangkem karo malaikat. Nah, pertanyaannya begini, kenapa orang-orang yang dekat dengan Allah itu bisa memberikan barokah? Barokah di situ kalau dalam kitab Munjid itu artinya ziyadah, nilai tambah. Yang bertambah apa? Yang pertama ziyadatul khair, bertambah nilai kebaikannya. Ziyadatul mahabbah, bertambah rasa cintanya. Ziyadatus sa'adah, bertambah nilai kebahagiaannya. Kenapa? Karena orang-orang soleh itu mengajarkan nafi'un li ghairi. Maka dikatakan ahabun nas ilallahi anfa'ahum linnas wa ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala muslim takshifu anhu kurbatan au taqdi anhu dainan au tatrudu anhu ju'an walian amsya ma'a akhin fi hajatin lahabu min an a'takifa fi hadal masjid syahrun. Ahabun nas ilallahi anfa'ahum linnas. Manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling banyak manfaatnya. Nah, anak-anak santri yang tadi Pak Kiai bilang, saya dari mobil dengar, kamu pulang gak harus punya pondok. Bener, gak harus. Soal besok kamu ditakdir punya pondok itu urusan Allah. Kamu jangan insecure ketika mondok di Al-Qadir kamu goblok. Segoblok-gobloknya kamu di Al-Qadir, begitu kamu pulang ke rumah pasti paling pinter. Kenapa? Karena yang mondok di keluargamu hanya kamu. Apakah jaminan orang alim itu punya pondok? Oh, enggak ada. Apakah yang goblok itu enggak punya potensi bikin pondok? Anda salah. Saya dulu di pondok 40 orang. Yang lainnya tarbiyah, saya tarkiyah. Yang lainnya kegiatan belajar mengajar, saya tirakat, saya tabarukan. Dan Anda tahu, 40 santri itu yang jadi kiai cuman saya sendiri yang tidak pernah ngaji. Yang lain semuanya jadi kiai. Yang lain gak ada yang jadi kiai, saya jadi kiai. Maka kalau kamu ibu-ibu punya anak rodok goblok, santai mawon, Bu. Santai mawon. Kalau anakmu itu goblok, kurang pinter, nambahnya di mana? Berkahnya kiai. Maka kok punya orang tua punya anak di pondok kok rodok goblok, kuwi nyedake karo kiai rodok tenanan. Supaya apa? Supaya dapat barokah lebih dari kiai. Caranya ngaten. Karena saya dulu nggak pernah diajari ngaji, saya nempel kiai terus. Sehingga apa? Keberkahan saya itu lebih banyak dibandingkan santri lain. Contoh, pendereknya Habib Lutfi yang tidak tinggal di dalamnya Habib Lutfi, yang paling sering mendapatkan sisa makanan dan minuman dari Habib Lutfi itu saya. Makanya kalau beliau, ayo mangan, saya nggak pernah membersamai beliau makan, tapi saya selalu menyiapkan makanan untuk beliau. Dari menyediakan piring, ambil nasi, lauk, sampai cuci tangan. Begitu beliau selesai pasti, iki jatahmu, itu berkah. Saya ulangi, kalau Anda orang tua anaknya goblok, ditambahi cedake karo kiai. Saben ketemu salam tempel, nyoba kiai. Maka nyuwun sewu. Kalau kemudian kita satu sisi kita kurang, ditambahi. Ditambahi apanya? Angfaum linas. Makanya coba Anda lihat, justru orang-orang yang kaya itu biasanya yang goblok-goblok. Banyak orang pinter malah bekerjanya kepada orang goblok. Maka di saat Indonesia heboh, Miftah itu goblok nggak pinter, oh saya santai, goblok we payu daripada kue ngalim cangkemmu ora payu. Hidup goblok. Tapi dari dulu saya punya prinsip, amal yang paling disukai oleh Allah tadi itu apa? Wa ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala muslim taksifu anhu kurbatan. Amal yang paling dicintai oleh Allah itu adalah memberikan kebahagiaan di hati orang Islam. Sehingga apa? Sehingga menghilangkan segala kesedihan dan keruwetan. Mila lak iso iki sowan kiai iki aja ngebot-ngeboti lek iso ngenteng-ngenteng kele. Awakmu lak gelem sowan kiai iku lak ya nduwe masalah tok. Suwe-suwe kiai mung dianggap kaya ambulan. Hanya dicari saat butuh saja. Lah duwe masalah sowan kiai, Pak Kiai, sertifikat kula ning bank. Ah iki kasus yang paling akeh. Kula kedah pripun? Apa rumangsane kiai iki sing duwe bank? Pak Kiai, anak kula nakal. Mang dongake, ha niki bener.
Pokoknya lak sing sowan kiai niku lak macam-macam problem Ibu. Ana sing sertifikat ning bank, BPKB ini penggadean. Ana sing anake nakal, ana sing rabi bojone ra meteng-meteng. Wis macam-macam niku. Lah kula tau mbiyen bocah nuwakale ra umum. Tindak nggen kula, Gus mang dongake kula wis rabi 10 tahun ra meteng-meteng. Carane pripun yo gampang, sambatke aku. Sambatan karo malaikat. Nyuwun Allah, sambatan karo banser matamu yo aja. Kula niku lucu, Pak. Tahun 2011 awal-awal nggih pondok niku. Niku lucu tenan niku. Ana bocah niku teng pendopo mburi niku ngenteni kula rong dina rong bengi. Bunda niku lak ora ana kula ora bakal metu saka omah. Apalagi waktu itu santrinya baru 1 2. Niki ana bocah nunggu teng pendopo niku berhari-hari. Akhirnya saya pulang, saya tanya, "Mas, kamu ngapain di sini?" "Saya mau minta doa dari Gus Miftah." "Donga apa?" "Kula niku meh rabi kurang 3 bulan calon istri saya minggat." Tak delok, oh ya pantes minggat wong rupamu pas-pasan kok aku. Wong lanang ki lak nyuwun sewu le, harus unggul dalam 2 hal. Modale ana, modele mlebu. Wis minimal kaya aku ini ki lah. Ibu-ibu coba Anda pilih mana kalau cari calon menantu? Yang good looking apa good rekening? Good rekening, Pak. Cangkeme wong wedok dilawan. Cerdas. Cowok jangan bilang ah cewek matre. Kamu salah nak. Gak ada istilah cewek matre. Yang ada cowok kiri. Ibu-ibu tuh paham betul kenapa milih yang good rekening. Karena berangkat dari good rekening bisa menjadikan wajahnya glowing. Makanya saya selalu bilang di balik wajah istri yang glowing ada suami yang gulung koming. Akhirnya saya tanya, kenapa pacar kamu minggat? Gak tahu Kiai. Piye carane bojo kula balik? Tak takoni, kowe iso ngaji apa ora, Li? Mboten saged, Pak. Iso maca Quran? Mboten. Iso mu apa? Nggih mboten saged napa-napa. Tau salat? Ya ora. Wis saiki kowe salat sak iso-isomu, tak wene donga. Kula maca donga napa supaya bojo kula balik? Wis, ora usah ngarep-ngarep bojomu balik, sing penting kowe ndonga. Jenengan pirsa, yang saya kasih doa kepada anak ini apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Mantep, Pak. Salat rampung, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Mau balik ke Jakarta saya ajak makan. Yaudah sebelum pulang ke Jakarta kamu makan dulu. Ayo makan. Mau makan juga doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Singkat cerita pulang. 4 bulan kemudian saya pulang dari ngaji. Dia datang lagi dengan perempuan. Waduh aku batin, kayak konangan dongoku apa iki aku. Akhirnya saya turun mobil, saya tanya, "Kamu ngapain kesini lagi?" "Bah, saya mau terima kasih sama jenengan." "Apaan?" "Doa dulu yang dikasih saya mustajabah." Setelah saya mengamalkan doa itu 1 bulan, calon istri saya kembali, Bah. Dan ini sudah saya nikahi. Saya pengen matur nuwun dengan jenengan. Lah selesai niku saya baratus tak temoni. Iki jane goblok tenan apa goblok-goblokan to? Lah pripun, Mbah? Kowe ngerti ra sedonga sing mak waca kuwi apa? Lho cetha donga pelet kok sing jenengan kok. Akhirnya saya bukakan buku anak-anak TPA, anak-anak dinia itu. Coba kamu buka. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Doa masuk toilet. Mila kadang-kadang ndonga ki ora masalah apa sing mak waca, Kang. Tak orang kok tertipu. Tapi apa? Seberapa kamu yakin doa kamu diijabah? Bukan masalah apa yang kamu baca. Mila kadang-kadang mau goblok niku malah dongane cepet mandi. Soalnya napa? Iki mung pasrah. Padahal innallaha yuhibbul mutawakkilin. Lawang pinter niku ndonga kadang-kadang tasik mikir, iki tenan apa ora ya? Lawang goblok niku malah mandi. Kobil tu matamu kobil. Niku padha karo nganu lho, cerita kula sowan Gus Maksum pendekar Pagar Nusa. Gus Maksum niku lak kancane abah kula mbiyen teng Kediri. Abah niku cerita, pas abah niku mondok teng Ploso niku sering diparani kali Gus Maksum. Pas kula sowan-sowan, abah kula dawuh ngeten, "Le, lak sok kentekan duit ning Jawa Timur, sowano Gus Maksum." Akhirnya leres, dugi Kediri, kula kentekan duit. Kula sowan Gus Maksum.
Dereng kula matur, Gus Maksum dawuh, aku ngerti kowe kentekan duit. Nggih Kiai, ketok rupamu kaya kotak infak. Sik enteni dilit. Gus Maksum itu masuk kamar, keluar, bawa pincuk daun pisang, dipincuk. Nyoh sangumu, ojo mau buka sadurunge ketemu bapakmu. Oh nggih. Santri itu kan mendapatkan pemberian dari kiai pasti bungai ra umum, apapun bentuknya. Mbuh diwenehi daharan, unjukan, apa meneh pakaian, apa meneh hadiah. Niki nyuwun sewu. Bahagianya minta ampun. Wah, akhirnya kula ombang-ambung nih. Alhamdulillah dikai Gus Maksum. Siapa waktu itu yang nggak kenal dengan Gus Maksum? Masyhur pendekar pagar Nusa. Zaman ninja nih kok nyuwun sewu, ninja dipetheti tiba kali Gus Maksum. Saking sektine Gus Maksum. Akhirnya kula napa? Numpak bis Kediri ke Surabaya, Surabaya kemudian ke Jakarta. Ning dalan belas rono sing bayar. Akhirnya kula tambah seneng tak ombang-ambung meneh. Merak Bakauni numpak kapal feri. Teng jero kula pesen pop mie macem-macem ora ana sing bayar. Kula tambah Begitu mendarat di Bakauni, sowan abah kula itu kan tinggal ngojek 2 jam tok. Kula penasaran, iki sakjane iki isine apa kok sektimen. Kula lali, wau dawuhe kiai aja mau buka sadurunge ketemu bapakmu. Mergo kula penasaran kula buka. Jenengan tahu isine napa? Telek pitik. Begitu kula buka halan dene mung telek pitik. Akhirnya kula tutup meneh, kula golek ojek, kula ngojek. Dugi dalemi bapak kula ditagih karo tukang ojek. Soale apa pesene Gus Maksum apa? Aja mok buka sadurunge ketemu bapakmu. Niki lho barokah donga. Sing ngampun niku mboten teleke, Pak. Niki namung serono mawon. Sing ngampun niku dongane barokah. Kalau masalah iki seronone telek macem-macem. Mila kula mbiyen ana wong jenenge Gus Nur ngelokke kula Gus telek iki ya mungkin sak ukur ngoten. Tapi tak pikir-pikir, aku luwih seneng dadi telek. Karena bagaimanapun telek itu sekti. Buktinya apa? Enggak ada orang berani nginjak-nginjak telek. Boh, ora ono. Aduh, gajingan ono telek iki lho ono. Ora mungkin tidak. Sing lucu ki wong cangkringan, ngerti telek malah diambu kan goblok iki lho. Iki telek apa ya goblok ta iki ono. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka nyuwun sewu. Yang kemudian saya memahami bahwa saya ini ada kekurangan. Saya harus lebih di wilayah apa? Ahabul a'mali ilallah sururun. Tudkhilu ala muslim taksifu anhu kurbatan. Maka kenapa anak-anak? Ngajiku kita gawe sederhana. Wong seneng. Soalnya apa? Tudkhiluhu ala muslim taksifu anhu kurbatan. Saya paham betul psikologi jamaah. Orang datang ke tempat berbagai salah satu problemnya son mati-mati. Cek di tukang sone. Oh kae ketake nguyuh ora cewek cah kuwi. Cek. Tak dongake sonmu dari son sing paling gede li. Sak RT. Nah, orang itu kan punya problem macam-macam. Makanya kenapa Pak? Kemarin saya menyelesaikan kuliah saya yang sempat tertunda. Saya membuat metode pembelajaran Gus Miftah namanya apa? Al-Mizzah Al-Miftahiyah. Apa itu? Fun learning. Rujukan saya siapa? Oh banyak. Nuaiman, Imam Abu Hasan Asadili, yang beliau mengatakan kalau kamu ngaji punya guru, kok gurumu gak bisa membuat tersenyum, tinggalkan. Guru kok gawe susah. Kenapa? Karena ini bagian dari tudkhiluhu ala muslim. Uang ki kudu digawe seneng. Supaya apa? Takshifu anhu kurbatan, sehingga kita bisa lepas dari kesedihan. Kayak Pak Sekda, Pak Hardo, mesti masalah ya oke. Kita yang guyang-guyu lah sebenarnya pencitraan saja. Gitu loh. Yo mereka ketemu aku pengajian, coba lah kita onek-onek malah stres. Maka santai mawon Pak Hardo, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Aku ki yo heran, kula niku keliling sak Indonesia, bahkan diundang wali kota Los Angeles Amerika Serikat, bupati, gubernur sing ngundang kula niku wis ra kepitung. Ning Bupati Sleman belas
Angeles urung tahu ngundang aku ngaji. Aku yo heran aku. Lah wali kota Los Angeles lo ngundang aku ngaji gitu. Embuh apa ora duwe anggaran. Piye? Ya lah ora duwe anggaran ki yo terang-terangan wae matur karo Kiai Masrur. Pak Kiai kula badhe ngaturi Gus Miftah mboten gadah anggaran. Paling dijawab karo Kiai Masrur, ya kono dibayar nganggo BPJS. Apa ya Sleman ki kere aku ngono. Ila Pak Harto soal di bupati pengajian. Oh. Larang wis murah dinyang malah. Napa Bu? Apa nih? Kowe iki ra urun cerewet meneng ta? Santet meteng. Nah, karakter yang disukai oleh Allah ini adalah yang mampu memberikan kebahagiaan supaya bisa melepas semua kepenatan, keruwetan dan kesedihan. Ila nyuwun saya itu punya prinsip. Wong pokoke ketemu kula kudu seneng. Lah nyenengke wong iki lah ya. Kalau kamu tidak bisa membuat bahagia orang dengan kecerdasanmu, ya minimal kamu buat bahagia orang dengan kebodohanmu. Makanya zaman saya diserang habis-habisan ketika saya ceramah di gereja tahun 2021. Wong niku lak nyerang kula telat. Abah Masrur niku mbiyen benono gereja diresmekke niku kirim karangan bunga. Tapi nggak pernah dibully. Soalnya napa ya maklum ora terkenal. Paling Pak kaya ini jero batin. Miftah asu. Lah jenengan ampun salah. Saya ngajari kula misuh niku Kiai Masrur kula kandhani. Kula niku asine halus banget. Dadi lah kula niku sering misuh niku duwe sanad. Sanate ngene niku al cangkringan niyah niku wae. Dadi lah kula sik takoni karo malaikat, "Miftah, ngopo cangkemmu sregep misuh?" Kiai Masrur malaikat. Aku yang ngono. Saya kemarin ngaji di haflah Pondok Pesantren Bumi Sholawat Sidoarjo, asuhan Kiai Ali Masyuri. Saya ditanya, "Lih, kowe ngopo sering ngomong dancuk?" Nggih. Saya ngomong dancuk satu, karena saya memahami dancuk itu bukan misuh. Saya tahu sejarahnya dancuk sampai belajar ke Belanda. Nomor dua, karena saya mempertahankan kearifan lokal. Saya khawatir kalau orang Indonesia sudah tidak ada yang ngomong dancuk. Saya khawatir dancuk akan diakui dan diklaim Malaysia. Kan Malaysia gampang banget ngaku-ngaku batik Malaysia, reok Malaysia, keris Malaysia. Kalau nggak ada orang yang ngomong dancuk, besok bisa diakui dancuk sebagai milik Malaysia. Kita harus jaga kearifan lokal. Maka saya sering ngomong dancuk, hidup dancuk. Lah kok Gus Miftah kalau ngomong dancuk fasih, ya cetho aku ngerti ilmu tajwid kok. Jadi panjang pendeknya pas nih. Makhorijul hurufe pas. Bahkan kadang-kadang ngomong dancuk ki nganggo ikhfa lan qalqalah. Dancuk. Malih, terus ke. Karakter apa yang disukai oleh Allah? Satu tadi itu, menghilangkan segala keruwetan, kesedihan. Mila menungso sing paling nyenengke menungso liyane niku Pak. Ada ku mesti awet. Zaman kula diajar bla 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 Miftah goblok, ceramah ning gereja macem-macem. Sing belani kula sinten? Almarhum al-maghfurlah Mbah Dimyati Rais Al-Fadlu wal Fadilah. Kelase wali niku belani kula. Sing belani kula sinten? Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Wong-wong top niku belani kula. Sampai Mbah Dim niku ngendikan ngeten. Miftah itu gambaran qalilum minal yakin khairum min katsirin minal ilmi wal amal. Mungkin yang dimiliki Miftah itu minimalis tapi hasilnya maksimalis. Sementara banyak yang sebenarnya punya maksimalis tetapi hasilnya minimalis. Coba bagaimana tidak maksimalis Pak? Saya itu terlahir dengan ilmu yang pas-pasan. Ratusan orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Saya naik panggung 30 menit di Taiwan Pak. Kemarin terakhir di salah satu kota di Taiwan. Saya baru ngaji 30 menit, ada 5 orang, 1 orang Indonesia, 4 orang Taiwan. Naik panggung mengatakan apa? Gus Miftah, I will to be a Muslim. Saya bilang, sure, yes. Are you serious? Yes. Saya tanya, do you know about Islam? No, I don't know about Islam. Saya bilang lagi,
If you don't know about Islam, why you will to be a Muslim? Malah gayane manduk-manduk kaya paham-paham cocok gue. Yes. Orang ngerti sok-sokan. Saya pengen masuk Islam, Gus. Saya tanya, kamu tahu Islam enggak? No, I don't know about Islam. Saya tidak pernah tahu apa itu Islam. Saya tanya, kalau Anda tidak tahu Islam itu apa, kenapa Anda pengen masuk Islam? Jawaban dia apa? Because your Islam is enjoy, relax and happy. Karena Islamnya Gus Miftah itu asik, enjoy dan menyenangkan. Oh jelas ganteng bro. Masuk Islam 5 orang syahadat. Kemarin di pondok lucu lagi malam minggu pahing. Naik panggung. Kamu pengen masuk Islam? Iya. Tahu Gus Miftah dari mana? TikTok. Ya Allah itu. Dari TikTok Pak. Jenenge Salamun ya. Masuk Islam. Delok Gus Miftah melalui TikTok. Jamaah al TikTokiyah. Makanya kalau saya itu TikTok jadi medan dakwah kaya awakmu nonton TikTok sing ditonton kebaya merah. Pak Harto punya linknya Pak Harto. Kemudian apa? Amal yang disukai oleh Allah berikutnya. Al-taqdi'an hudainan. Orang-orang yang membantu menyelesaikan urusan utang piutang saudaranya. Oh iki wong sing disenengi karo Allah nih. Mila lateng pondok nika kula ora ana cerita utang. Dadi lek ana wong teko utang mesti kula tolak. Mendingan kula mbantu sak isone. Kula niku gak ada pengalaman. Jamaah cedhak kaya ngopo, lak wis kena masalah utang niku mesti adoh. Soale wong utang niku karakternya Pak nyuwun sewu. Lak utang raine melas, lak ditagih males. Betul Bu? Lak utang raine luwih manis tinimbang madu, lak ditagih luwih medeni daripada malaikat pencabut nyawa. Wonge yo teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabnya kembang-kembang. Oh iki. Sing jilbabe pink insyaallah nggih. Luweh parah. Kemudian lanjutnya apa? Autatrudu anhujuan. Atau memberikan makan kepada orang yang kelaparan. Kula niku paling ra iso ning dalan niku ndelok wong njaluk. Mila lah bocah-bocah sing biasa ngancani kula goes, napa sing ngancani kula teng dalan, niku mesti apal. Sak nggon-nggon kula niku nggawa dhuwit cash. Paling ra iso lak kula ndelok wong keluwen. Saya memberi bukan karena saya kaya, tapi karena saya tahu betul bagaimana perasaan orang menderita. Mulane kula niku cacul biasa mawon. Kelong Gus ora, nyatane aku tambah sugih. Oh, oke. Aku kula syuting sedina alhamdulillah rampung 30 episode, bayaran 2 miliar. Mungkin Kiai Eno yang paling larang kula. Makanya pas rame-rame saya di gereja itu bukan masalah beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Ngono lho Kiai iki gagah, Kiai kok ingah-ingi. Wis. Lah, salah Kiai Eno ki siji, Pak. Kiai Eno itu kan rata-rata sadiliyah ya. Mencontoh Imam Abu Hasan Asadili. Tapi Imam Abu Hasan Asadili itu bisa kita lihat dari 2 sisi. Satu, dia tokoh sufi. Nomor 2, dia itu orang kaya. Lah salah Kiai Eno ki siji, sing dicontoh sufine, ora nyontoh sugihe. Imam Abu Hasan Asadili gile, wow bajune mahal. Lah saiki awake dhewe mobil ukurane. Zaman Imam Abu Hasan Asadili jaran. Jaran yang gubernur Mesir tidak kuat beli, dituku karo Imam Abu Hasan Asadili. Pakaiane larang, sepatune larang, sandale larang. Jajal lagi saiki nyuwun sewu, sandale swalo. Sarunge wadimor. Tase iki lho ya Allah ana tulisannya Konferencap NU Sleman ngono iki. Sera menarik belas ya pokoknya. Lho, maksud kula mboten berarti Gus Naki ora supaya anak-anak santri itu juga termotivasi jadi orang seperti Imam Abu Hasan Asadili. Wong nyatane le, saiki ukuran dunia didelok saka bondone kok. Siapa bilang uang tidak dibawa mati? Benar, uang memang tidak dibawa mati, tapi kalau nggak ada uang serasa mau mati. Betul Bu? Anda apalagi awak-awakmu santri, ingat deh jatuh cinta pakai perasaan, tapi merawatnya pakai penghasilan. Iya. Anda nih kowe kere ya ora didelok karo wong saiki. Mila ben semangat kowe sugih lho. Ala Gus kula santri bingung santai mawon. Ibu-ibu lah golek mantu santri niku lho. Ala Gus santri mau modale sarung. Jangan salah. Jangan lihat sarungnya tapi lihat ilmunya goblok.
isinya itu. Isinya. Apalagi awakmu anak-anak hadro, sok takone karo calon mertuamu. Mas, pekerjaanmu apa? Kamu jawab penerbang. Wow. Pesawat apa? Hadroh Airline. Insyaallah, santai aja li. Takdirmu insyaallah istri terbaik. Amin. Kamu boleh menyebut dia di dalam doamu, tapi kamu juga tidak boleh kecewa jika dia bukan takdirmu. Wow. Ayo selawatan dhisik ya. Seneng ya aku. Alhamdulillah. Kalau lagi kok cinta kali Kiai Masrur nopo? Biyen Kiai Yogyo niku ora ana sing percaya. Miftah ki sapa? Pak Kiai Masrur niku men cinta kali kula. Lho tenan nih. Lah wong lawas niki paham. Biyen niku wong Yogyo niku alas. Miftah ki sapa? Nasabe ra jelas. Kiai Masrur niku men cinta kali kula. Mula kula didhawuhi Kiai Masrur nggih, nggih. Soalnya uang rong ana sing percaya kali kula, Pak Kiai Masrur wis taslim kali kula. Mila kula seneng kali Pak Kiai Masrur. Lah sing wong lawas mesti paham. Lah kula ning karangan Gus-gus lho, alah ra dipercaya blas. Padahal saniki lak ngomong nasab. Alah, mbok Yayu hitung-hitungan. Urung mesti nasabmu luwih apik tinimbang aku, urung mesti nasabku luwih elek tinimbang awakmu. Lah. Ayo lah aku iso hitung-hitungan. Wong Jawa niku lak gadah hitungan anak sampai keturunan 18. Niku wong Jawa. Mila minimal kaya kula mewajibkan diri saya hafal sampai urutan mbahku nomor 18. Wong Jawa ki ndan Pak Polisi. Wetengmu aja gede-gede ngono kuwi to. Mosok polisi wetenge gede ngono. Wong lanang ki lak wetenge gede biasanya manuke cilik ta kan. Lek dibuka isine mung kaya pentil ya. Malah rompine dibuka ngene tupi manuk iki lho piye. Oh Pak Babin, Pak Babin. Saya itu membedakan Babin sama Intel nggak perlu lihat seragamnya Pak. Cukup lihat dari batuknya wis beda. Lah Intel ki watuke diempet-empet. Kuwi Intel. Lah Babin ya beda. Cuh kae. Ya kamu ya iki. Dadi lawang Jawa niku, Pak Harto ya. Kuwi kudu ngerti sampai urutan 18. Anak, putu, buyut, canggah, wareng, udek-udek, gantung siwur, gerobak sente, debok bosok, galih asem, gerobak waton, cendeng, giyeng, cumpleng, ampleng, menyaman, menyo-menyo, trah tumirah. Kula sampai trah tumirah kula apal. Biyen niku wong ala Miftah mbae ra jelas. Ayo hitung-hitungan saiki mumpung ana Pak Kiai Masrur. Minimal aku dibully ana sing belani. Sapa? Kiai Masrur. Sing ngajari aku misuh. Ayo. Jadi misuhku ki sanate lek nyambung. Misuh yang bersanad. Miftah Maulana Habibur Rahman, Muhammad Muradi, Kiai Boniran, Muhammad Usman, Jalal Iman, Karyonawi, Madarum, Kiai Ilyas, Muhammad Besari, Ponorogo, Songo, makame teng Tegal Sari. Muhammad Besari duwe bapak, Anom Besari, 10, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak, Abdullah Mursad, makame teng Kediri, 11. Abdullah Mursad duwe bapak, Raden Demang, 12. Raden Demang punya bapak, Pangeran Demang, 13. Pangeran Demang punya bapak, Panembahan Praworo, 14. Panembahan Praworo punya bapak, Susuhunan Wirasmoro, 15. Duwe bapak, Sultan Trenggono, 16. Duwe bapak, Raden Patah, 17. Duwe bapak, Prabu Brawijoyo, 18. Apal yu apa? Tapi nyuwun sewu, saya nggak pernah bangga. Kenapa? Wasyarrul alamina dawul humuli idza fa'akhortahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu apa? Generasi yang ketika ada orang hebat dia mengatakan mbahku mbiyen lebih hebat daripada bocah iki.
Sementara di saat dia ngomong seperti itu dia bukan siapa-siapa. Dan ini banyak terjadi di kalangan para gawagis, para asparagus. Ngandal ke bapakku wong top. Begitu bapaknya mati, jatuh tongkat estafet ke anaknya, pondoknya ambruk. Kenapa? Karena dia selalu saja membanggakan orang tuanya. Wih, generasi yang paling elek. Generasi yang paling top niku napa? Fa khairun nasi dzu hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Aku baru top. Dia yang terlahir dari nasab yang hebat, tetapi dia mampu berdiri sendiri tanpa harus membanggakan nasab orang tuanya. Gue baru top. Mila kula mbiyen kon balik ngurusi pondok keluarga kula teng Lampung, saya nggak mau. Saya dipek mantu karo wong top, aku ra gelem. Aku mendingan golek maratua sing iso tak apusi. Keceplosan. Ora apa-apa bojoku ya melu ning kono. Paling mulai aku ora dikeloni. Tapi bojoku ki apikane, sak kesel-kesele ra tau nolak aku le. Aku wingi mulih bar sebulan ra kelon, aku mulih bojoku kesel. Bun, aku njaluk kula kesel le, Bah. Lah piye saiki? Mang prasmanan mawon nggih. Piye kuwi? Mang buka dhewe, tutup dhewe. Oke. Wes. Cah cilik melu guyu ora paham kowe. Nah. Ya wis, selamat dhisik le yo. Kerja ora mangane cangkem. Go selawatan go. Ngopi. Cangkemmu pahit, Cuk, pahit. Adik-adik ini ada anggur, ada apel, mau tak kasih anggur apa apel? Anggur. Itulah kesalahan cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Codot. Bapak NU Ibu Musliman. Aku lho sing syuting sedina jek semangate kaya ngene. Ngomong ora ndelok mulai lima. Ya ngono wis tuwa tungkae slonjorke ning ngarepku. Oh, orang rumangsane tungkae meletek-meletek. Oh, direkam. HP-ne cross enggak ya. Ayo, dijawab sing banter, sing wong banter tak dongake rezekine kaya Kiai Masrur. Amin. Wong ampul merapi mbledos. Kon lunga yo ora gelem Pak. Polisi kok kagetan lho. Wetemu gegeden ndan. Bu, anak buahmu kali Bu. Wetenge gegeden. Krungu diketak kaget. Iki paling lato-latone mengkeret iki. Ora apa le pangkatmu cilik ora apa-apa. Sing penting kowe selamat. Amane tidak ora pakai Masrur. Ora apa-apa pangkat-pangkatmu apa kuwi? Ning kene apa kuwi? Aibda. Ora apa-apa kowe Aibda, sing penting selamat. Daripada bintang 2 vonis mati. Bu Kapolsek. Kapolsek iki lemu ternyata. Tapi lah cewek kudu lemu. Karena cewek gemuk lebih diminati daripada cewek seksi. Kenapa? Karena cewek seksi hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah fokus kepada perasaan. Engko lah Bu Kapolsek ketemu aku njaluk foto mesti miring. Set. Khawatir wetenge ketok. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak NU Ibu Kak Gosek. Nggak usah terlalu bersemangat, amplopmu ora jelas. Ora di amplopi. Yus, gampang lah. Nanti saya pikirkan ya. Mau mikir gampang. Ya Allah. Bapak anu Ibu Mus Kakang Ansor Ad Gosek. Nak kuwe krek cangkem. Ndang Gosek.
Lah wis tak kode baru ditabui. Sat-sat. Kok geting aku. Sabar bro, sabar. Aku pokoknya mulai ngaji sengkal qadir langsung nyanyi aku. Begitu sulit. Lupakan silit. Cuk arepe nembang wis tabui. Cuaks. Bapak anu ibu mus kakang ansor adeva tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa rahmat yu berkat sing dipikir mantu rupamu kaya besek yu tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ijazahnya Mbah Hamid Kajoran. Mbah Hamid kula sing kondang ngoten kalih. Mbah Hamid Kajoran kalih Pasuruan. Niki pesere Mbah Hamid. Wong urip ning ngalam donya iku ngono mung sedelo bodho asor apes ino awan bengi do sulaya bodho asor apes ino awan bengi do sulaya salatullah salam insyaallah bocah kuwi mlebu surga. Amin. Cangkeme. Ora wae. Cangkeme neraka ning surga, silite ning neraka. Ya Allah. Kok wis setengah loro ya? Mun mawon nggih. Lanjut napa rampung? Serah urun ngatur-ngatur. Niki kula aturi babagan nasab niku. Tak terus kiriin. Imam Al-Ghazali niku lak dawuh ngeten. Syarafun nasabi min salasi jihadin. Kemuliaan nasab itu bisa dilihat dari 3 sudut pandang. Yang pertama al-intiha ila syajarati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'adilahu syai'un. Nasab yang terhubung langsung sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini enggak ada lawan. Nah, ini pemongkelingan. Niki teng media sosial nembe rame ada kasus pemukulan. Itu nyuwun sewu. Objek pembicaraannya awalnya soal Habib. Sebenarnya bagaimana posisi kita orang Ahlussunnah terhadap Habib? Saya ingatkan dengan satu pendapat dari Sayyid Abdullah Al-Haddad. Fa'ala kafatil muslimina ayya'taqidu hubbahum wa mawaddatahum wa ayyuaqiruhum wa yu'adzimuhum bi ghairi huluwin wala israfin. Ini posisi kita kepada para habaib.
Kula niku ngaji dualang dalil. Mergo ning ngarepe Kiai Masrur men diarani rada ngalim titik lah. Dan hendaklah bagi setiap orang Islam untuk mengitikadi, mencintai, menyayangi para ahlul bait, para habaib, zuriyahnya Kanjeng Nabi. Memuliakan dan menghormati tanpa sewajarnya, tanpa harus berlebih-lebihan. Konsepnya ngeten, Pak. Kalau ahlu baitul Mustafa Tuhuri, zuriyah Nabi niku wajib dihormati. Secara zatnya, bukan sifatnya. Lah jenengan ikroman wa ta'diman karo Kiai Masrur niku mergo sifate. Tapi lah jenengan menghormati para habaib itu karena zatnya. Tegesnya apa? Hormatilah habaib karena nasabnya, bukan karena nasibnya. Lah kayak Pak Kiai Masrur mendapatkan kedudukan yang mulia karena nasibnya jadi kiai. Tapi nyuwun sewu menawi habaib, jangan kamu lihat nasibnya tapi lihat nasabnya. Dihormati mawon. Lagi lucu meneh. Bersengketa berbeda pendapat gara-gara perbedaan pendapat terhadap pandangan keduanya mengenai guru sekumpul. Sama-sama muhibbinnya kiai sekumpul, yang terjadi nyuwun sewu. Dari adu pendapat akhirnya malah pukul-pukulan. Lakulah mboten ngoten Pak konsepnya. Pendapat itu diadu dengan pendapat, narasi diadu dengan narasi, argumentasi diadu dengan argumentasi. Kan lucu beda pendapat kok malahan teman-teman. Oh, mang contoh Gus Miftah niku lho. Tahun Ramadan tahun wingi, sadurunge kula gegeran kali sinten? Ustadz Khalid Basalamah. Soal apa? Soal wayang. Sampai kula diarani teng Wikipedia, Miftah orang gila dari Sleman. Kula deloke kentir. Kayak Miftah rada kentir, tak jawab, "Heeh." Alumni Al-Qadir. Wong ngerti dhewe Al-Qadir santrine oke sing kentir. Termasuk sing hadrawan kuwi mau. Mila kat mau salah wae soalnya urung waras. Santai wae li. Luwe apik darani rodok kentir daripada rodok waras. Lho kula niku rodok kentir sekan biyen. Lah rodok kentir berarti waras, lah rodok waras berarti kentir. Kula dilokke niku. Orang mikir begini, Miftah itu pasti musuhan sama Khalid Basalamah. Oh tidak, takdirnya Allah. Wukuf di padang Arafah, tenda saya jejer dengan tendanya Ustadz Khalid Basalamah. Mudar gue. Orang-orang mikir ini mestilah ketemu gelut. Oh no. Begitu Ustadz Khalid Basalamah keluar dari tenda, tak barani, "Hei Ustadz Khalid, Rene tak perlu jenggotmu." Tak rangkul, kita ngobrol. Kenapa? Saya bisa berbeda pendapat dengan beliau. Tapi bukan berarti saya memusuhi personalitinya. Saya musuhi pemikirannya karena beliau orang Wahabi. Soal konsep tabarukan berkah, Bekasi Kiai umpamane, saya berbeda pendapat dengan beliau. Soal wayang, saya berbeda pendapat. Soal NKRI, saya berbeda pendapat. Tapi bukan berarti saya memusuhi beliau. Lah, eleke wong Indonesia niku siji, Pak. Lah wis beda pendapat dikira musuh. Beda partai dikira musuh. Wis angel niku. Apa meneh sesuk ning ajeng pemilu wis abot meneh. Pokoke selak sowan teng cangkringan jajal delok sak dalan-dalan. Isine wit-witan niku kebuak gambare caleg. Sampai setan demit iblis moh manggon ning wit-witan. Kalah karo gambare caleg. Sampai setan iki gumun yu. Ndelok gambare caleg cangkeme merenges ra mingkem-mingkem. Lambian niku nyuwun sewu, awake dhewe wedi karo kuburan. Saiki kuburan wedi karo gambare caleg. Sampai tembok kuburan diwenehi postere caleg kan goblok. Apa wong modar iki kok nyoblos, Cuk, gitu lho. Ning Yogyakarta ana Pak Harto. Wah, ana caleg iki aneh meneh. Fotone diwalik ndase ning ngisor sikile ning dhuwur. Wah. Captione apa? Siap jungkir balik untuk rakyat. Lah. Ndelalah ora dadi jungkir tenan utekmu aku ngono. Ki apa to cacah. Lah niki nyuwun sewu.
Habib niku yang kita hormati karena zatnya. Kalau dawe Kiai Ali Masyhuri niku. Bukan sifatnya. Maka dulu saya dibilang, Gus Miftah napa jenengan musuhan karo Habib Rizik? Oh dari mana? Orang NU banyak berbeda pendapat soal siasah dengan Habib Rizik. Tapi bukan berarti orang NU itu membenci Habib Rizik. Kehabaibannya wajib kita hormati, walaupun siasahnya tidak harus kita taati. Makanya nopo adik-adik wi maca taklim, ana dalil apik li, al hurmatu khairum minat taat. Hormat itu lebih didahulukan dibandingkan taat. Hormat itu lebih baik dibandingkan taat. Kalau ini contoh, yang paling gampang. Kalau asal ngajak napa mboten Bu? Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Nah, tak ini contoh. Orang ngatek ra enak matamu. Cangkeme kono bosok tenan. Sing rada kentir mesti. Muga-muga ndang waras ya Le ya. Tak enek contoh. Kula lak santrine Kiai Masrur. Mane, subuh Pak Kiai Masrur dawuh ngene, Miftah, nggih Kiai. Sing imame salat subuh awakmu. Kula jawab, mboten Kiai. Sing imame jenengan mawon. Begitu saya didhawuhi Kiai Masrur, mboten. Saya kan tidak taat kepada Kiai Masrur. Tapi ingat, tidak taat saya karena hormat kepada Kiai Masrur. Mboten Kiai, monggo jenengan mawon. Itu yang disebut dengan al-hurmatu khairum minat ta'ah. Padha karo suami istri. Isuk bojone macul, bojone moro, "Pak, sarapane pun mateng, monggo sarapan." Bojone jawab, "Sing sarapan ibu dhisik wae, aku tak ngerampungke macul." Lan jenengan paham karo dalil ini yang mengatakan, "Mboten, kula nenggo bapak." Begitu jenengan jawab mboten, jenengan mboten taat karo bojone, tapi rataate mergo hormat karo bojone. Ora kaya wong cangkringan. "Ayo Pak sarapan." "Wis Bu, awakmu dhisik." "Oke." Ceniningan yu, ceniningan. Malah oke. Kula nenggo bapak. Tapi lah soal kelon aja mau prakteke. Ayo Bu, buka roke. Bapak dhisik elang matamu. Sidane sinten niku? Pak Kiai Said niku. Kok ya ono wong NU modele kaya ngene. Ya sing kene lah lumayan. Aku lo ngomong Pak Kiai Said. Pak Kiai Said kalau kula niku cedak banget. Aku ki gumun lho, Le. Lha napa Pak Kiai? Sing sekolah ning Madinah aku. Sing dadi profesor aku. Sing dadi ketua umum PBNU aku. Sing dadi penasihat presiden aku. Nang lah ngaji kok larang awakmu. Oh beda Kiai, beda. Santai wae Le. Mahal murahnya seseorang itu bukan ditentukan dari seberapa pintar atau bodohnya. Ono kalane bodoh luwih larang daripada sing pinter. Contohnya aku. Larang. Mila Bupati Sleman ra kuat ngundang. Pak Harto omongnya bupatimu. Sanggon-gon bupati ngundang kon ngandani ASN Sleman belas. Lara kuat yo ngomongin yang pondok malah tak bayari. Mosok duwe Merapi pasire akeh kok. Ora kuat bayar kiai. Lho apa rumangsamu Pak Kiai Masrur ki Merapi mbledos kon pindah ora manut mergo sekti. Ora. Mergo tambah badi pasire saya akeh padake. Trake tambah padake. Wong kula mbiyen niku teng mriki dereng enten ngoten iki dereng wonten. Nggih niku kiai iki kudu sugih, men ra diremehke ngono. Kiai kok ingah-ingi rupane kaya kotak infak. Wes. Ora menarik blas. Ora apa-apa Le. Aku ki mbiyen tak critani Le. Aku tau diundang karo pengusaha batu bara DPR Pak Harto. Aku kon ngaji sak jam, sing ngancane aku penyanyi dangdut viral-viralnya waktu itu. Rampung pengajian penyanyi dangdut diamplopi 150 juta Le. Waktu itu. Kula mulai disangoni 75 juta. Langsung tak baleki. Pak, kula mboten sasangoni. Lha ngopo Gus? Awakmu iki lucu. Wong penyanyi dangdut mung nyanyi 5 lagu, buka didik, jos 150 juta. Lah kiai kon ngaji sak jam pencitraan bangun moral mok sangone separone.
Kalau begini caranya nyuwun sewu, anak-anak Indonesia cita-citanya semuanya pengen jadi penyanyi dangdut, nggak mau jadi kiai. Aku ngono. Langsung wongnya bingung. Mulai aku udah sangoni 200 juta. Gagah. Sleman saya momen meneh ki modar ya. Nah, sing nomor loro. Niki ngomong soal nasab niku. Nggih, soal Habib niku wau eling-elingan. Wajib dihormati tapi ra wajib ditaati. Kita boleh berbeda pendapat, mbuh sekalipun. Pokoknya dia Habib, mbuh Habib Rizik, mbuh apa sing rada galak sapa ke? Habib Bahar. Habibnya dihormati wae zatnya. Kelakuannya ra usah diikuti. Santai. Ngono lho, Le. Cah banter yang ngono, Le. Sapa ke Habib hormati wae, Le. Enggak harus dimusuhi. Kualat awake dhewe pun to. Mang percaya kula. Kelakuannya ra usah eloni. Kita boleh berselisih pendapat dengan dia. Kemudian urutan nasab yang kedua, al-intima ilal ulama alladzina hum marasatul anbiya. Nasab yang nyambung sampai pada ulama-ulama besar. Ewa dene Kiai Masrur saniki iso gawe pondok ngoten iki. Nyuwun sewu. Ketoke bapake biasa Gus, aja mok delok bapake, mesti sampai urutan dhuwure ana wong top. Ora mungkin ora. Nertose teng Kiai Masrur. Bapak kula niku kiai kampung li, mung mudin. Tapi nyuwun sewu, mbahku wong top. Jadi tibane mbahku mboten teng bapak kula tapi teng kula. Bapak kula mung kiai desa, tapi bapak kula niku wong tekun. Mben bapak kula yasinan kula diajak, bapak kula ngimami salat kula diajak, bapak kula berjanjian kula diajak. Akhirnya kula niku apal manakib, apal berjanjian selawatan mboten mergo belajar, tapi mergo melu bapak kula. Karena nyuwun sewu, peniru terbaik adalah anak. Anak adalah peniru terbaik orang tuanya. Bapak mangkat ning masjid, salat, kula nunduk beduk, ler. Akhirnya bapak kula jengkel, tutuke beduk delike. Bapak salat sujud, kula mlebu sarunge bapak. Ketemu, oh iki tutuke. Kayak gile paling itu. Olah bapakku watangnya cilik le, manuknya gede. Iki paling mau kayak pentil nih. Sepil. Al-intima ilal ulama fa innahum warasatul anbiya shalawatullah salamu alaihim ajmain wa bihim rabbatallahu taala khifdal millatil muhammadiyah. Mila ulama-ulama niku kudu dihormati, soalnya ahli waris para nabi. Mila nyuwun sewu, mergo kiai niku ahli waris para nabi. Nabi niku jumlahe kathah, kelebihane beda-beda. Mila Pak Harto, kiai iku yo warisane beda-beda. Oh, ngono lho Le. Ana kiai ditakdir dadi presiden, kuwi mergo oleh warisane Nabi Dawud. Nabi Dawud dadi presiden. Kiai dadi presiden, Gus Dur. Wakil presiden Kiai Ma'ruf. Dadi lah wong NU niku kompak, Pak. Alah dadi presiden enteng. Awakmu ngerti Le, Pak Jokowi iki dadi presiden sing milih piro? 90 juta. Orang NU di Indonesia itu jumlahnya 120 juta. Dadi lah wong NU pengen dadi presiden, Pak, mesti dadi yen kompak. Ning wong NU niku angel lak kon kompak. Sing salah sinten? Guru TK. Soale mlebu TK diajari lagu judule balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Pertanyaanku, ngopo sing bledos balon ijo? Ijo kuwi warnane NU. Mila wong NU kon akur angel soale balone bledos. Aja mau nyanyi lagune cah cilik kira ana sing mutu kok. Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Kuwi lak ngenyek mbahne to. Mbahne metok sekolah putune, nenek sudah tua, giginya di jendela, nah lebih jeli. Oh meneh kae. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Kuwi lagu cara ngendi? Ki sejak kapan walang karo kupu-kupu kalau siang makan nasi kalau malam minum susu?
Walang kok cangkeme celutak. Lagian lak lagu kuwi dinyanyake cah cilik salah. Sing awan ngombe susu, awan mangan sego bengi ngombe susu. Kuwi anake apa bapakne? Bapakne. Lah cah cilik siang minum susu malam minum susu. Lah siang makan nasi malam minum susu kuwi yo Pak Harto. Cangkul, cangkul, cangkul yang dalam menanam jagung di kebun kita. Kuwi yo goblok meneh. Sejak kapan nandur jagung kok macule jero-jero? Kuwi karepe nandur jagung apa gawe sumur goblok gitu loh. Jenenge nandur jagung lek mung cuwil ngene ditanam ya Pak ya, yang dalam goblok men. Wis ana meneh lagu ngrepotke mbokne. Ambilkan bulan buwe matamu kuwi ya kon. Njiko rambutane nganggo gen kon ngambil bulan. Lagune alumni Al-Qadir, cah cilik sing monggo mung siji le. Cicak-cicak di dinding, kuwi sing bener. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hop, lalu ditangkap. Kuwi santri sing wedi karo maisai, sing wedi karo rezekine belajar karo nyamuk, cecak. Cecake lak kudune protes, Pak. Dia merangkak di dinding, enggak punya sayap. Rezekinya iso mabur, wujude nyamuk. Kudune cecak iki protes, Gusti, jenengan ora adil. Aku ora iso mabur kok, rezeki kula mabur. Tapi Gusti Allah ki adil. Mekanisme keadilan Tuhan berlaku. Kula tak takon, cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Datang seekor nyamuk, nyamuk yang mendatangi cecak. Bagaimana cecak mencari rezekinya? Nyamuk Sherlock. Hop, ditangkap. Mila awakmu santri duwe ilmu saka Kiai Masur wedi eleh cemen. Apa? Santri ora wani rabi mergo ora ndek duit. Santai saja, Bro. Menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok. Jalan bayi gitu. Mila dalan iki bahasa Arab apa le? Sabil atau Tariq. Sabil ki jamake subul. Tariq jamake cangkeme cepet banget. Turo. Ning bener yen Tariq niku jamake turo. Turo niku pira-pira dalan. Siji dalan uyuh, loro dalan. Lho niku mboten saru jen bahasa Arab ngono kok. Awakmu sing saru mergo ora tau belajar bahasa Arab. Ele ya, ora usah khawatir. Belajar dari cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Lah, sadurunge kula terus iki. Biasane sing gawe anak stres alumni pondok niku sinten jal? Wong tuane. Anak rampung mondok, ndelalan ning omah nganggur. Sing cerewet sinten, Bu? Mbokne. Piye to lele, kuwi cilik tak gedheke goblok tapi pinterke rampung mondok ngene iki Masrur kok nganggur. Kapan kowe bales budi wong tuamu? Kok kula diomong ngoten karo ibu kula tak jawab. Ngapa jenengan njaluk balas budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Wong jenengan mbiyen gawe karo bapak aku yo ora ngrasake kepenak kok. Ada-ada saja. Kewajibane wong tua niku ndidik anak. Urutane ngeten lho. Guru niku kewajiban mulang, anak niku kewajibane belajar. Wong tua kewajibane mondokke anak. Soal sesuk anake dadi napa urusane Gusti Allah. Ngopo kok jenengan protes karo ilmune anak? Kok nganggur? Alah santai mawon yu. Santri kok wedi urip. Apa meneh kowe santri NU? Alah. Ora duwe beras, ora duwe duit, ndelah tanggane mati, mangan. 7 dina. Apa meneh ning cangkringan es. Pokoke men wong mati, yes. Mangan. Sing telu, terakhir nih. Wasali satu al-intima ila sholah ila ahli sholahil masyhur wa taqwa. Nasab yang nyambung dengan orang-orang soleh dan takwa. Mila nyuwun sewu, embah ki lak ana sing alim, ana sing soleh. Dadi lak nasabe ki lak siji orang yang Kanjeng Nabi, nasab marang wong
Alim kemudian nasab marang wong soleh. Lak mbah kula Mbah Muhammad Besari niku mboten alim tapi soleh. Mbah Hasan Besari niku alim tur soleh. Mbah Hasan Besari niku sinten? Putune Mbah Muhammad Besari dari Kiai Ilyas. Mbah Muhammad Besari niku anake songo, nomor 7 namine Kiai Ilyas, duwe anak telu siji Madarum, mbah kula adine Hasan Besari. Hasan Besari niku sing dadi gurune Antawirya. Antawirya niku sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya, Mustahar Heru Cokro, Senopati ing Ngaloga, Sayyidin Panatagama, Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa, pahlawan Goa Selarong, Pangeran Diponegoro. Kuwi iso sektile Antawirya ngaji ngene Mbah kula Hasan Besari. Pindah ning Kartosuro ngaji kitab kuning karo Kiai Taftazani. Pindah ning Bagelen Purworejo ngaji kitab Jalalan karo Mbah Ahmad Baidowi. Pindah teng Ngadiwangsa Magelang ngaji ilmu hikmah kali Mbah Nur Muhammad Ngadiwangsa. Dadi wong-wong top iku rata-rata kiyaine oke. Mila pesenku karo alumni, kowe sesuk mulih saka Al-Qadir, endi ana kiai disowani golek sanate, golek berkahe kaya dene Antawirya. Pangeran Diponegoro. Lah, alasan napa kula jarang ngomong mbah kula soale kula isin, mbahku duwe santri Antawirya, mbahku duwe santri Rangga Warsita, mbahku duwe santri Cokro Aminoto. Lah Gus Miftah duwe santri Purel, duwe santri Lonte. Ya kan perbandingannya baina sama wasumur sat. Mbahku santrine Rangga Warsita, kula Purel. Aduh, Lonte. Kan aku malu untuk menceritakan siapa mbah saya. Walaupun saya punya alasan. Kulla syai'in idza kasura rahusa illal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Mila bocah-bocah santri lak pengen larang gampang li dadi yo sing sithik. Barang kuwi yen sithik langka, yen langka antik, yen antik regane larang. Kiai iki oke, sing ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai. Kok kiai lonte? Kiai larang goblok. Kok malah kiai lonte? Kiai lonte gila. Sangel. Nah, terakhir pun jenengan percaya kemawon soal nasibe anakmu metu saka pondok niku urusane Gusti Allah. Pun yakin mawon asyakku fir rizki asyakku fir rozik. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Padha karo jenengan diundang selamatan karo Kiai Masrur. Jenengan ra usah mikir berkat, soalnya berkat urusane Kiai Masrur. Kewajibane jenengan teko mesti kebagian. Asal lungguhe ra pindah-pindah. Lalu gue pindah panitiane mumet ndase. Padha urip niku ngoten niku, awake dhewe urip niku diundang kalih Gusti Allah. Allah memberikan hidup berarti memberikan kehidupan. Mila mang delok berkahe Banser. Banser kira duwe gaji kaya polisi. Ning nyatane Banser duwe anak papat ya iso sekolah kabeh. Mila lak kula takoni hebat pundi Gus tentara Banser napa polisi? Kula jawab hebat Banser. Soale napa? Tentara karo polisi SK-ne rata-rata mlebu bank, Banser SK-ne ra ono sing mlebu bank. Ora kok mergo Banser ampuh, tapi SK-ne Banser ora payu. Tapi berkah urip mulih. Nyatane anake papat 5 ya iso mondok kabeh, sekolah kabeh ya anak yo meteng-meteng ya ngono ki ya enten iki. Kuwi hebate Banser. Mila kula nyuwun, kula sesuk karo Kiai Masrur mlebu surga sing ngawal Banser. Mergo Banser niku tugase survei lokasi. Dadi sadurunge Kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Surgane siap Kiai ini mlebu, Bansere metu meneh. Lumayan guys. Kuwi cah hadroh yang ngono lho. Aku sesuk mlebu surga sing awal bocah hadroh. Ning ya kuwi aku kelon karo bidadari awakmu hadrowan. Tak ketemu. Ya Hanan, ya Hanan. Enak Gus. Oh, tenan. Sudah jam 3:30. Semoga yang sakit disembuhkan, yang sempit dilapangkan, yang susah disenangkan, yang sedih dibahagiakan, yang berhajat dikabulkan. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah.
Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.